Meic guayna ta taw hei aram Oinamlong khou rui guangmei patient nunc ta, volunteers ta khatni patient nunc ta meic guayna ariu chamlou khou. Sister Zani Than khe kumna mata khatni sini aram Oinamlong twn rui guangmei pang ta ni ariu cham khang ni kataw chamei tilam ta thuanc ku the. Kumna reymei khou nang zanc salou pu kumna volunteers nang rana guang tu ni nang baihmei ni nai bo? Gay the, thuanc ku the. Kumna azanc ruina Tidailiu Lucy Panmei sa e. Na Oinamlong zia thangc ruina volunteers kanei guang tuang e. Meka Kamei khatni ai ni guangna patient gaanv ruhna kathumh tan phungc guang tuang the. Kumna gaanv chakiu ta thu surgery sw the, kumna baihmei nunc pang tu rui surgery sw mak sini nuh the twna spec na tina kumna lou bam tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna nangniw ruina kukmei zu ta lalouna ni chang sangna bam sini meic guayna ta hei bam khou duang guangloumei ta thuanc ku e. Kumna taw aniu operation thu swlou kan the, doctor pang rui talou ni mo talou kan the, mit ki post operation khou aniu do and don'ts ni naimei zaeng rui katinna kha aniu tuang patient pang khatna demonstrate swlou pu ani. Gay hei kum the aniu ta khou thu operation swluai thina ni, swlou tanmei tang khou tabui tuang thiak khou, tabui tuang thiak sw khang cho, tabui tuang thiak sw mak khang cho twmei tei ai katinna sa keylou puni de nangniw khou de. Kumna reyliangmei khou mei spec hei kam khang the, at least 1 to 4 weeks ni. Kumna kam khang the mei rui tabui khang cho sa e thei thu, phuammei mik ta tanamei ta tei tigut mak khang ni, mei the nei ta direct aniu saw run mak khang ni, mei hei kumna ti tuang thi de, kam khang thi de, kadai swna kapang patmei ganv khou ni. Kumna reyliangmei khou zauc phi nuh mak khe operation swlou ram thu ni. Kum thina mei baanc hei karik karuh thu aniu sa ngam makpui zaeng khou ruina baanc hei khiu than tan tan khang thi de. Kumna khiu than nimei hei Dettol hei sa ruina aniu khang ti tuang the. Mei hei mei baanc khou kabit palaki khiu than thiak thiakna khiu khang the baanc ti de. Khiu tanmei tang khou kumna mei hei tiilou bammei extra tiilou e ni. Extra tiilou bammei hei kian mei hei luai kei e sa e thei, mi khou kabit gulou dana sinsw khang thi de. Kumna mei baanc khiu tan rap tui the thei, thuiphui thu mei baanc ti ni, thuiphui tan lana mei wipes hei si tabui thiak khou lou pak khang cho sa e thei, nangniw khang tiilou ding cho ni meic guayna khang. Hu khou ti si, hu khou tei kumna siabak pak khang the. Na de, ni, siabak palana kalung khou naimei tu siaphut pak khang the mi hei. Mei la palana zauc tei mei ruina, mei timmei di de, mei thutpui khang the. Duilou dam khe. Timmei di the mi hei de. Mei kumna thutpui khang the, thut khang the mei zauc tu. Dui khiu nuh mading thi cho. Hei lang the, kumna eye drop ruina. Mei eye drop kanei kanei tiilou e ni. Meic guayna kanei kanei tiilou ding e. Mei hei tii nimei tuang thiak ai taw sa kei puni de. Hapta reyliangmei hapta khou drop charuk lou khang ni, drop charuk lou puni, pung kanei kanei gap swna ni. Kumna hapta kaneimei tuang hapta kanei khou ruina drop padeih de. Na kathumhmei tuang hapta khou ruina drop kanei. Na padeihmei tuang hapta khou ruina drop akhat. Kumna lou khang the. Mei tuang lang hei the, post operative care thu ni. Kumna haplou nimei ruina ni, nangniw tuang mik tei strain ti riuna de, khum kai ranv riu, khum kai ranv nuh mak khe kum lana, taanv aniu hu taanv taanvmei sinna thina ni, kumna nrit langmei tuang puat ni, kg ruh bumei tuang puat le bucket le niw mata khat thu zay ri hu de. Maniw zaymei kang khou mei mik khang energy tina ni, hei ti kum sw mak khang the. Hei taw saloumei thiak khou ta tachuimei ke tha infection ni nai da bam nuh de. Kummei zaeng ram guayna piu chuina piulou kho, kumna aniu khang gan ta chak makmei ram tha aniu ta danmei ganv khou confuse kummei nai tha ni aniu tuang volunteer sister rui thu ma bam tan tan bam thina aram khou ni, kumna kakhou ni kumna alamlou da, kumna thow kummei khang kungmaimei nai the ni kakhou ruina aniu tuang doctor ta ni kumna kamei ni bu khat de thu kumna aniu ta zaucna bam puni the, sana khang cham mak tuang nai the ni kumna kung zauc da khang twna aniu tuang doctor bik ni rui ni kumna salou the. Hei ta meic guayna asei du twn rui bam sini guanglou tangmei khang ta ni mpeyna khat thuanc ku e. Aniu tuang doctors nunc rui talou ni the tw nangniw ni lwmmei naina ni chang sang khou gari dungc a kungmei zuhna si guangloumei khang ta ni kumna thuanc kumei ndauh tuang the. Kumna meic guayna gay da zayna gay than thi theng how than thi the damei nunc tei sw tho twna kumna aniu bik twn rui ni kumna kariatlou nimei tuang e. Thuanc ku ding the, Ravguangc. Rey swna Ravguangc thuanc ku the, kumna twna, nangniw kasiamh karuayna, aniu ti, aniu ryanramei guay ti, nangniw rui zauclou nangniw ta bam khang ni, Ravguangc rui Ravtau khang ni, nangniw siamruai sw bammei khang ni, Ravguangc suaihiam daihmei nangniw tiilou ni tho, Ravguangc bangc khou. Gaymei tuang nana, nangniw tuang duan ni gayna nriuna lungc gay pu ti de. Aniw mei how ta kamei how kum, howmei kumna, nangniw siamruai sw bammei guay khang, khang khung ti de. Ai the nei la ding the, Ravguangc than thuanc ku ding the, nangniw guay thuanc ku ding the. Ai the nei la ding the, pian ding the. La suangmei sw khang, khang ra kalumlou nang lungc bam khou ni. Pai ta khat thut koi. Kum tu health department rui na mei guay kan zian nai kum tu. Ta lai khang rui kaniw ryanramei, kaniw taanv tinmei azu galou na, aniw tuang area khang rui na kat pal da sei hei, Tamenglong headquarter tuang hospital khou duang lou aniw tuang mik how simei guay ta kasiamna kaniw kakan kuna mpeyna karyanrana kumna strict sw hak na aniw khang talou, tumei zaengmei free tiilou, gari rui na kaipum tangclou, phungc guanglou tang, puai gaymei tuang program tiilou, aniw khang program kage naimei guay luailou sini, operation luailou sini, program ge naimei guay suai mak khang piu ta tho twmei tuang kalam kaguay tinchuina dinclou twna aniw ta mpeyna zilam gaymei tiilou, tu zangmei tuang, aniw khang gaymei tuang khat cinema aniw khang kumna tithuy nimei khang ta mpeyna department, health department akhatni bam bammei doctor guay, nurse guay, khatni worker guay, tani kumna thuanc kumei ndauh tuang the, mong rui sa ta ngam makmei Ravguangc tuang suaihiam gayna mbu laymei kha tuang sw dai ta daihmei tuang public tuang seva sw thaymei tuang department hospital sw kan ni tho twmei tei saloumei tuang the, thuanc ku the. Nang nung di ziamlou na. Dulamei nan rui kulou sw e. Ai nganv khou, chatuan tha mak kha, ai zat hei ni, hei zat mei khat kabeu tuang thu ni, mi rui zat kachina, how mak khe, chatuan how mak, gari khou na kumna, howna katham ngang tuang the. Kumna ke kumna ngang tang ni, ama rui kanei rui na kumna ata, zat kai zat ngang kachi kuak rang kumna mi, lai, ntaw la khwan thau la, laganv la ganv kau mak ke, e tingkauh kai ta mak ke, hei khwan ding tu mak, ai nei la tuang ku the, nangniw ta de, taw na guay tei. Nangniw khang ni gay ta rau na, nangniw taanv ruai ni, ra le gay nang khou lou na, nangniw riu lungc gay kau khou lungc gay khang e ti de. Latau guay ni, kumna, ningting bumei, hei chang gay gaymei taanv, taanv chuyna taanv na, ningting buna, pum gay ta gayna, taanv mak gay khang the de. Ai la ni sa gay lou tha mak khe, thuanc ku the de, taw na guay tei. Khou, salam tu ni. Ai la khatna salou khou. Ta hei kum tuang the, aniw guay hei ryanrana, guang tuang the guangmei ganv khou. Tai sung bangmei nunc ta karang e tw ramei, tazuang taziumei guay ta karang e tw ramei, kummei tiki, nruangmei na guay hei mei guay na ta hei, mei sangmei daihmei khou ni, mhei masing khou ni, mei guayna kasiamh zuimei kasiamhmei thayna, ramh guayna bam ding the. Mi suang daihmei, mi suang heimei, maru swmei, kawmei tuang khou, ringammei, nruangmei guay hei, mhei masing khou mbu bam kan ni tho, twmei lana salou khou na the. Media swna kumna guang tuang e, kumna, Sir Doctor Rangla ni, aniu ta, zauclouna bammei doctor swna ni in charge louna, aram Oinamlong ni kamei guang tang khang the, hei ta rui na kumna, ata ni hei tuang, katina ni nangniw taw saloumei a, doctors guay, nurse guay, chu mak sini, phone khou, media khou tiipat datmei ganv khou ta, nangniw ni zauc da tho, kumna, doctors nunc kaguayna ningniw thuloumei kaguayna tei ni chu bam puni the twmei ta, mei guayna kha kumna salouna, kaluaina thuanc kulou da nim tuang the mei guayna ta. Ai, reyliangmei khou, ni ta damcloumei kaipouc Ravguangc dan thuanc ku the, kaneimei khou, health department guay ta thuanc kumei zauc tuang the. Dai swna aniu tuang Doctor Rangla kamei rui na mpeyna, initiative pa lana swchuiloumei khang ta thuanc ku the, aram Oinamlong Village Authority Chairman ta thena thuanc kulou the, twmei daklou tuang the mei guayna ta. Sang ani sa bam ngam mak khe, sang a sa bam ni mpeyna ki, sang ani sa bam ngam mak khe, kumna Ravguangc zauzian khou rui ta, ning ni kasiamh karuaina ni tat bam ngam mak khe twna, sipeng a thu lou ni e, ra ni e na sa bam tuang e ki, lou taw ngam mak, lou taw ngam mak bam the kumna, naluang nang tei ni kuna, rav zian lana, aina duang nang ta kaipouc Ravguangc ta ni thuanc ku the kumna sa e. Ngang nung tei ni phari gari ni dung ngak ding the. Meic kaina nunmei nunc ning guay, meic tawmei nunc ning guay ta ni, Ravguangc zauzian khou rui ding e, Ravguangc ta ni thuanc ku the, maansei guay ta ni, ataw nuh guay ta ni thuanc ku the, kumna ngakna kasiamh karuai lana phari kasiamhlou, tuzangmei tuang phari, tugay zanggay tuang tiilou the, taw heimei taw mana guay rui na, tapat ta guang ngam ti mak thu, zat pat zat gulou, zat pat zat gulou tw bam ni the, zilang guay ni gayna tiilou, zip zu zuna, zip gayna, zip tu ding the, Ravguangc zauzian ta thuanc ku the, kumna ta guay rui ni, aniu tuang tai lana sin sa siang sa ba thay mak tw ra khou, nruangmei rana ni talou, kumna hanlou, han pat han goulouna talou, tan chui lana taloumei ta ni kapou Ravguangc ta ni thuanc ku the, kumna doctor guay khatni khang suang buna ni, Ravguangc suaihiam la tawna, Ravguangc pumtan tiilouna, ai khang suang gay gaymei tuang taanv ta kaniw guay ta tang ngam mak ni talou kan di tho, Ravguangc suaihiam gayna ta tiilou kan di tho, heikumna ataw nuh guay taw, tapat ta guna ta bammei guay ni taw, kaniw khwang bam kaymei ding khe, tuzang khang sin thay mak nga, tapat ta guna, tapat ta guna, aniu ta siamruai swna talou bammei hei, ataw nuh guay khatni Ravguangc rui na suaihiam lana, kaniw panty khou ni ryanrana riu ni lungriu pula tu the de, gay ta rana lung a, lung lung mak gay pung de, Ravguangc suaihiam la tawna, lungmei tuang nunc nunc sw bang ni tho, kumna aniu guay ni sei hei, kumna gayna takai dat khang, gari ni kadaw gaymei tiiloumei sini khang, kumna aniu guay rui na kai dat kan ni the, kumna Ravguangc rui na suaihiam gayna tiilou sw kan di thu de, mi guayna khang, mi mei ni kumna, suna nang a bammei guay ni, gaymei na ni bam ta the, kumna gay khit khit na gay dat khang ni aniu guay rui ni, huayney lou bam gay pu thu de. Thuanc ku the. Ai salou nim dang khan. Hei tuang kit ta meic guayna khang demonstrate lou kammei kumna, kut kaguayna tei louna, hei khou kha kha da aniu tuang patient nunc khang ni kumna post operation tuang care ta la khang chalou tuang the, doctors nunc guay rui. Suaihiam bu aniu guay ni, ningmei tang tang guay tang, pumtan gay, pumtan gay ni, tingkai gay tiilou ni tho. Ni kha, pat ni nga. Pat ni dam guay ta tu.